Sóri baade yó de asé honó dua gorí no fare. Héinla ekká de asé fúnilam. Arek zonottú fúnilam de, hóde dua hóde íba de asé ebadotor mogos, muúmen ókkolor átiyar. Héen ó hoór. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Shu'un al-fatawa lil majlis al-a'la li ulama arkan, tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zainto sár. Tair masalar hulasa óilde, foroz nomazor baade át tuliyóre dua gorón. Yián mana. Te ide sáñde uddá de asé át tuliyóre dua no gorá foribó hoór. Hóde yián hoddúr foijjonto sóhi? Toi bas ke hóde ki hádisor maze asé de ki al-ibadat, yani ad-du'a mukhul ibad. Dua hóde yián ebadotor mogzon buli hoór. Tóile ehón dua no goitté mana gorér, foroz nomazor baade. Yián masala hoddúr foijjonto sóhi zanibálla sár. Añí onorar muúntun ar bái sualor juab loi házir, fa aqulu billahi tawfiq. Ar báiyor sualor juab. Awwalan, ebadot yián bout boro jinis. Hás goríyore muúmen ókkol olla buliyore ebadot yián óilde ki beca beci nejat faibálla, jonnotot zaibálla buliyore sobob, dua hóde ciz yián. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif maze formar, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an." Toi hádis córif maze beca beci asé, "Wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza ista'anta fasta'in billah." Bekkún dua. Dua hóde yián ciz beci ahammul ebadat. Dua yián ahammul ebadat. Ad-du'a'u hiyal ibadah. Yián ekkán ebadot. Wa amma one hádis buli hoiyóre ziba hoiyé, ad-du'a'u mukhul ibada, hádis iba daif, Imam Tirmizi rahmatullah alaih hádis iba ainné, hádis ibare de asé ahle elome tadif goijjé. Hádis iba onora no hoiyó, ad-du'a'u mukhul ibada, hádis iba daif, komzur. Etolla hádis buli hoiyóre hotá yián no hoiyó, kintu niyat tuáñr duar mutalleka beca beci ahadis ókkol asé. Dua hóde yián ciz, dua loiyóre maincóre de asé nejat fa, jonnotot zai fare, jonnotot zai fare sobob bone. Hatta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Iza matal insanu inqata'a anhu amaluhu illa min salas, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah." Ekane yad'u lah. Tóile manúic ma baf mara zonor baade ítarar mutaallikin, lahikin zetará asé, ítarar sobse afzol ciz óilde ki dua gorón maiyatolla. Maiyatolla beca beci ham ókkol gore, maincé umra gore, hoj gore, sodka jariya gore. Sobse afzol óilde ki dua. Toi dua hóde yián córiyotor maze mochru, yián mana nai. Wa amma one buzibálla sádde foroz nomazor baade dua gorón. Foroz nomazor baade azkarus salah asé de. Dua ziba ziba durudor baade salamor age age thaim ibar maze, nomazor maze dua goitté hoiyé de, dua ziba mochru asé, ahadisor maze asé. E dua óiba durud córif fori baade, tacahhudor akhiror maze, durudor baade salamor age age thaim ibar maze dua. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Kiyal goijjó né ki? اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك. Endilla endilla dua ókkol in mochru nomazor maze salamor age age thaim ibat. Salam zettó firaiyó, azkarus salah ókkol asé. Istigfar tinbar foriba, la ilaha illallah, kalimaye tauhid 10 bar foriba, tabad ayatul kursi foriba. Endilla dua ókkol mochru. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. E azkar ókkol in bekkún foriba. Subhanallah 33 bar, Alhamdulillah 33 bar, Allahu Akbar 34 bar. Honikka zodi hoiyé de bóle doriyar fenare din asé, guná óile udda guná maf ói zagói hoór. Te etolla bóliyore córiyot wazeh foriskar. Kintu córiyotor mazé, hádisor mazé nái de endilla hodin ciz zaiyóre apnar zagar mazé añára thélatheli gorí goi, ziyanor duara noóile bedator mazé zargoi, noóile de bedat, iyan, noóile de hurafator mazé zargoi. Córiyote no hodin dile hodin ciz. Endilla hodin mosjid asé de Bangladecot, India, ekka ekka eriya. Foros nomazor baade zodi honikiya ijtimai hono imame dua no goré dóile, imame dua goribo, muktodi ókkole amin hoibo. Endilla zodi honikiya imame dua no goré dóile, ibare imamotittú cancel gorí felaibo. Endilla uddá beca beci mosjid ókkol asé. Ziyan córiyotor mazé nái, hádisor mazé nái. Hádisor mazé dua no goittó no hottó. Dua goró apnar zagat. Dualla bóli uzu bana no forer. Dualla bóli ere thaim nái. Gari loi zor ere dua goró. Áñçibar somot mosjidot, duhanot, górot, ze hono zagat. Dua mocru, open. Ó amma foros nomazor baade zaiyóre ijtimai cekole dua goron, iyan hoçé asé? No hádisot asé, no Kuranot asé. In hodin hurafat, in hodin rosom. Hatta ke fothiya uddá Háthazari mabainor mazé de ikhtilaf. Háthazari mazé dua no goré de foros nomazor baade. Fothiyar mazé goré. Tóile ze ulama ókkole mana goijjé, dua mana goijjé de no. Ijtimai cekole imame dua goribo, muktodi ókkole amin hoibo, e cekole ibare mana goijjé de. Ijtima. Dua ke mana goittó? One zikir goijjó, nomaz salam firai baade askar, askarus sala zin azin foijjó. Fori baade tui ekela ekela dua goró, át tuli dua goró, hono osubida nái. Munfaridan. Ijtimai mana goijjé de. Ekela ekela dua ke mana goittó? Nomaz ekkán bála ciz, one nomaz adai goijjó, alhamdulillah, Allar rahamot. Añárar dekki házar házar manúic nomaz foribolla toufik no de, itar Allah taala itarare. Itarare nomaz foribolla noubot no, toufik no de Allaye, añárare Allaye toufik diye, Allaye añárare raham goijjé. Nomaz adai gorí baade, zin askar asé, zin fori baade, añára ekela ekela dua gorí Allar hañsé át tuliyóre, nizor fuain suain olla, nizor rizik olla, nizor ma baf olla, mori giyé de itar olla, hono mane nái. Ze ulama ókkole mana goijjé, in át tuli mana goijjé de. In Idor nomaz ók goi, in dase foros nomaz ók goi, nofol nomaz ók goi, ze hono nomazor baade, Idor somot ók, Idor gairot ók, endil ijtimai cekole dua iba mana. Ene ekela ekela dua goró, hono osubida nái. Imi Idor nomaz ók, Idor, ene jumar nomaz ók, ene nomaz ók. Ekela ekela dua goró, hono osubida nái. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Toi in ijtimai dua mana goré de, ahale elem zetará mana goijjé tará. In Idor nomaz ók, Idor gairot mazé óile ók. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juab wazeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.